Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima ken agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti gayem ni Nana Ika. Dudwa laengen nga agbibiyag dagiti aglola nga Ika ken Joy o Bing. Naulila ni Joy, gapo iti kelaat nga ipupusay dagiti dadakkel na iti malada kapay laeng daytoy. Kat ni Lola na nga Ika tinang padakkel kankwana. Simple laeng ti panagbiag dagiti aglola. Iti maysa a nasulinek a lugar. Kat panagmula, iti nagdudumaan nateng ti pagbibiyagan da. Iti maysa nga aldaw, kat... Lola, nagadumanan tinaburas tayo abunga dagiti mula tayo anateng. Ay, di kad nasaya at apok. Tadamanan nila ko ta. Kan addamat laang kanenta. Amuyo, Lola? Maay-ayatanak. Tunggal agburas tayo iti bunga dagiti mula tayo anateng. Makapaayat at talaga. Ay, naimbag mo't no kasta, apok. Maragsa ka nak iti kasta adyar mo. Dito'y ngamin lugar tayo. Ay ayam ti as-asikaswan dagiti kataamam. Sikala ang ti kakaisuna makitak nga ubeng at tumultulong nga agmula iti natang. Talaga ngamin ama gustuak tagmula, Lola. Maragragsakan ak unay. No kastoy ter aramidan tayo. Nasaya at dayta, apok. Basta di mo baybayan ti panagadal mo, Juan. Well, Lola, tandaan nakakanayon dayta. Nakitam dagiti limabas, Marco. Wendi mas, dagiti aglola nga Ika kan Joy. Mapandamanan ila ko dagiti naburas daan natang. Siguradong ado pa'y tinabati iti kalapaw da. Kaya't mo asawan di mas? Mapantamanan takawan dagiti nabati iti kalapaw da? Wana, iti kasta, makakwarta taman. O sige, mayatak iti dayta ngayong bagam. Tapno at naman ang aramatan ta. O may kang aradan. Kung dawayan ta, taawan dagiti aglola iti kalapaw da. Loko talaga dagiti mortal. Agasam, tatinakaw dati abasto dagiti aglola. Nagmayat kat ko man no aramatak ti pan nakabaling ko. Tapno malapdak ida. Ngamjak basta maaramat ti pan nakabaling ko kadagiti mortal. Tamangan no siyak ti dosahan ti ariming ansisit. Tinasayat. Kasaritak pa'y ngaw mo na ti ariming ansisit. Ibagak ti may papan iti daytoy. Kat no man nugot at tulungak dagiti aglola. Mabaling konton nga ramatan ti pan nakabaling ka. Saan ka din nga isiman iti inaramid na, Marco? Talaga, Dimas. Saan ta apulos anabannog? Nailako ta pa'y adagos ti tinakaw ta nga abasto dagiti aglola. Napinta sa pagkwartahan. Urahin talangan ni agapit dagiti aglola. Adan tumanen kwartata. Kat anya pa'y langarod ti aramidan tangay. Gastuntan at tinaglakwan ta. Siyempre Ala, umay kan, Marco. Apay nga awanan dagiti nabati nga abastuta dito ikalapaw ta, apok. Uwan nga rod, Lola. Nakasimpamat laang ditoy. Sakbay apimanaw tayo. Ay, una yan. Anya nga iti abastuta itan. Saan nabalin, Lola? At damat dagiti nagatang tayo, EJ Ili? Wala. Ngam siguradong agkurang tinagatang ta. Aging ga iti sumaro naman na panaglako ta iti bunga dagiti natang. Lola? Ay, uunay matan. Nagalas matan ti aramid ti asino man anang ala kadagiti adda dito nga abastuta. Anyan, apo. Talaga ka di mo kahit ti makaayam kada kami, Joy? Da kayo latan tagay ayam, Benjo.
Tulungak pa'y ngamin ni Lolak nga agmula ka dagiti natang. Tapno adan tumanan pangalaan mi iti ilako mi. Apay akay kayat mo ti agmula. Wan tapno adda pagbiag mi kan ni Lolak. May mayat ati agay ayam. Da kayo latan tagay ayam, Benjo. Basta siya, tulungak laangan ni Lolak. Ay, aging kaita. Diyak pa'y la malipatan dagiti napukaw nga abastumi ko maiti apukok. Unay katanagawan ti konsensya na matan ti asino man anangala ka dagiti abastumi. Lola, ika! Na, asino jay nangayam kanyak? Siyak, tinangayab ka da kayo. Lola, ika! Ha, amo na ti pampanunutag. Kaslakit din mabasbasan na ti panunot ko. Talaga ang mabasak ti panunot yo, Lola, ika. At daak tito'y ayan ti abagayo. Anya ka kita ti parswa. Apay anagbasit ka. Saan kayo ngagbutang, Lola, ika? An sisidak ngagpaiso. Nga may saak agayong. Ansisit. Nukas ta. Agpaisaw ti ansisit. Uy, Lola, ika. Agpaiso nga dan sisit. Katsyak ti pamanagnak. Kas itinakon-akon. May saak agayong. Kat si dada anak at tumulong kada kayo iti apo ko yo. Ha? Ay, Kinapod nuna. Amok no asino tinangala kadagiti abastuyo. ha? Kat di kayagdanag. Saan kayo amaawanan iti abasto? Tay tamat lang. At damanan maburasyo abunga. Dagiti molayo anatang. Kasano ko maamakaburas kami? Idinto ta kaburburas mila ang idikalman. Agtalag kayo kanya, Lola, ika. Basta mapan kayo agburas. Tadamanan maburasyo. Alla, Lola! Nagadumanan ti bunga dagiti mula tayo anatang. Nagmayat ti Ay, agburas. nahawon nga rod apok. Ala, darasam ti agburas. Wan, Lola! Di kay agdanan. Dayto yan ti kasukat dagiti napukaw nga abastuta apok. Wan nga rod, Lola! Ay, Nagasat tayo pailaan. Tauray no adda nangala iti abasto tayo. Nasukatan matlaang tanaga dumanan ti burasan tayo. huwan apok. Maala, darasam ti agburas tanay. Napudutan ti darang ti init. Darasam apok. Mapan kayo manan ni Jay Ili kini Lolam. Kunam Joy. Wan, Benjo, aglako kami manan. Masapul ako yugak ni Lola. Tawan pa'y matlaang ti klasik. Hindi lang na minsan ngal daw anapan kayo naglako. Saan ka di? Wan, Benjo, Nangalaan nyo nga iti ilako yung manan. binuras mi ijayan ti mula mi. Ha? Kasano na pasamak data? Imposible mo ta nagbunga manan dagiti mulayo? Saan ka siguro amamati? Ngamday tatagpaiso, Benjo. Anya? Kasano kumana pasamak data? Jakmat nga rod ammo. Ngamday tatagpaiso. Nakaburas kami manan iti bunga dagiti mula mi anatang. Kat iso ti mapan mi ilako ita ijay ili. Kasladyak mamati, Dimas. Oray siya nga ron, Marco. Kasano ang nakaburas manan iti bunga tinatang dagiti aglola? Kat idila na minsan ang nagburas kan naglako da. Imposible mo't ang nagbunga adagos dagiti mula da. Talaga nga imposible dayta. Kas nakita tamat. Nagado ti imat da abo nga dagiti mula da anatang. Oh. Tamapanda ilako ijay ili. Nakaskas daw Ang panagkunak. Saan na day tatirumba nga panonotan ta, Marco? Tikit di pagsayaatan ta da si kasunta. Amo kundi pampanunutam, Dimas. Panggap mo asar kan manan ti kalapaw da. Tapno takawan ta dagiti adday jay abo nga ti mula da anatangan niya. Uwan iti kasta. At amanan ilako kan pagkwartahan ta. Kayat ko dahita, Dimas. Mayat. Malangaraw da. Agtignadan. Kung dawayan ta, tawan tao ita iti kalapaw dagiti aglola. Mapantan, Marco.
problema ng dagita mortal. Sigurado at akawin daman ng dagiti bunga tinatang anabate. Ito'y kalapaw dalulay ka. Dagigitan. Isaksako dan dagiti bunga tinatang. Kargataan begitu. Talaga panggap da nga ikisap dagiti at dagito'y kalapaw dalulay ka abunga tinatang. Baybay aklat tayda. Ipalubos ko ang maala dati amin abunga tinatang nga dito'y kalapaw dalula ika kanjoy. Tama sigurado matlang asanda apakairanudan dagita. Amangan lumapasubo dabay. Gapo iti panang takaw da kadagiti bunga tinatang. Nagadaw tinaalata. Upat asa ko. Wen nga ron, Dimas. Mayat, magusto ak launay. Sigurado anawadwad man ang paglakwan ta, Marco. Naku namon, Dimas. Wanya, mabantan? Wana. Ala, bagkata mo day tadwa. Tasyak mo ito'y dwa. Nadagsan na. Sigurado ang nakachampada. Nangina lagi iti per kilo tinatang ita. Nagdagsan na. Hanggang sigurado timbagam. Nadagsan dagito'y imata nakasako. Nawadwad lagi iti paglakwan ta. Intan. Naimbagman ta kayat mo ti makiay ayam ita, Joy. Wen Benjo, maragsakan kami ngamin kan ni Lola ika. Tanawadwad tinaglakwan mi kadagiti natang. Nga namon, mas dawak ka talaga. Kasanuan nagbunga dagos dagiti mulay wa natang. Jakmat ammo. Ngam, di importante. Adda na ilako mi kan ni Lola. Kat adda abastumi. Adda ngamin nagala iti abastumi iti kalapaw. Anya? Asino ngay? Saan mi mat nga ammo, Benjo? Ngam ko na ni Lola ika. Saan min apanunutin din na pukaw nga abastumi tanaso katanan. Kan masapol nga ituloy mi latad mula tapno adda apitan mi. Sa bagay. Ala, sana na dahi tati pagsaritaan ta, Joy. Umay kakit din. Makiayayam tan kadagiti padat nga ubing. Kasano napasamak dito, Marco? Apa niya, pangasigmat abato tilinaon to yung sako abi nagkata. Wan nga roda. Isumat lagayam anadagsan. Nakakaasi tapay anang yag dito'y tsintaan. Sana mabalin dito eh. Anya nga'y taramidan ta kadagitoy. Anya pa ngay, ibati ta dito yan ah. Alangan mo tabagkatan tamanan kat nagdagsan. Panawan ta dito yan. Kaasimot nga ron da Dimas ken Marco ah. No batugayam tilinaon dagiti sakaw, gayam ansiset. Gusto lang. Lulay ka. Tapno ang nakam da. Iso manipot ita. Tunggal agtakaw da dito'y kalapaw yo. Agbalin abato. Titakawan da. Ay, pimandamat. Ay, uwad gayam. Kayat ko ti agi padawat iti bunga tinateng tanagado. Saan mi ang maibus amin iti apukok dagita, gayam ansiset. Kasayatan day ta. Lulay ka. Iti kasta. Saan mat amarasat tinapintas agasan. Asim mangbay kada kayo. Kin ni Joy. Kasta nga rod, tinapasamak o bing. Imbinglay da ika, kan joy dagiti bunga tinateng, amaap-apit da. Iso akanayon mat ida atulungan, tigayam ni Lola ika, nga ansisit. Kat da Dimas, kan Marco, kanayon abato, ti pagbalinan ti takawon da, iti kalapaw da Lola ika. Agingga nga ininot, anagbaliw da, kat saandan ang nagtaktakaw pay. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria, iti direksyon Mary Jane Castro.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.